عامل. يا الله. العبد مشغول بدنياه غافل. يا الله. يدرك الإنسان ما هو عامل. الله يا لطيف الطف بنا. والجبروت واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت، اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Handani handani ngamhimidio Mwenyezi Mungu, hoka Mwenyezi Mungu arinike taufiki ya ushinda ri concrétiser hazi important hama nda inu, ikao sontsi pia hena mndru ngudjuo, o mradi muhuu wahe pare inu, na ndo upande waho wanazioni wandao université, heli Moroni yapvaha hwadjaya wandru wataabihao, apvaha ndzia hama nda inu, yando yasaidie rangu ndele djera la Washili ya Mahame, hata iho pia wanazioni welawa iho wanyongowe directement udja université, apvo iyo ndzia muhimu hakuu hakuu, opvo ngamhimidio Mwenyezi Mungu, hwa undra ye fursa ya ukana nike mengoni mwa wandru watsangao ndrongoo important hama nda zinu. Ba, endzia inu riandisa ngasina takriban ya mwaha au maha mili, iyo tsi udziro wahe hazi, ukaya ikeke timu haliyo, sha ngodjo kaya iyo kedjaka ufinansewa ni daula, sha ika ufinansewa ne midji. Apvo emidji hata wadjoka utapala hata wahundre mba hindru, rendelee iyo tsi nyangu. Sha alhamdulillah, Mungu adjaaliya hama ndeni monao. Apvo leo iyo ndele guruti la mwiso, ritimiziyo ye pare. Apvo kapvadjafanyiha djitihadi ntsashi holiho inu tsi fonds yaka ulawana na sirikali, hau ilawana na pvondze, sha inu fonds yahe midji iyo mili, waka utsanganyiha no wana hao walo manga, wasaidie. Eza kweli ndo kenu furaha nkuu hakuu, hauka nde hazi ya mwando yahangu nkuu, naka ushinda nirenge nifanye, namna ya ukaya ho rohoni tsika uamini ya ukaya par rapport neze calcul nazifanya, par rapport neze expérience nafanya, ntsina ukana taabu. Sha toujours mndru tso holiho yo nde ndrongoo ya handani, apvo eroho yo keshidi unyongoha à 100%. Opvo ngo yo furaha nkuu holiho, inu hazi nkuu ya mwando naka hifanya, hazi ikao enge tsendo raté, apvo tsidjo kautriya conflit ya midji inu yo mili, holiho mi mwana Mtsidje, mi mwana Mvuni, Mwenyezi Mungu hanika ye bahati ya ukaya ye conflit yo kena udjiri, hauka ye hazi ifanyiha, wanadamu wontsi pia hena mndru ngudjiviwa heli ifanyihao, apvo yo furaha nkuu hakuu nilo nayo, ngamombo Mwenyezi Mungu yarikamilishe, Mungu adjaaliye rishinde rinogwire, harudi rihundre za saya na za saya, inshallah. Risala ndo ukaya ndo ushukuriya emidji inu yo mili, yahonesa ukaya wa reconnaisse uka kweli wazaya, walele, na ndo amini mwana hawo yalawa likoli yahadja, yadja wambia katsomo msomo fulani, pvao wa amini ya ukaya ngarihunikao ehazi inu uonese msomo wa usoma. Apvo yo mahaba mahuu yahe midji inu yo mili, tsidjo omba hena midji djo ka hali inu, wado amini wana hawo, we waruma harumwa tâche important hama nda zinu, hauka leo eka tsidja tsihutadjiwa mahala nihundra djina, hama pvaha rizambao, tsiparwa bweni ya Bambao, tsende ngamfanyo pare yahao, apvo ndapvo yaka waono inu wadjiviwa, wao wanipara iho. Apvo ngami fier hakuu, ya ukaya owanizaya, waamini ula msomo nasoma, wani lance, apvaha eka tsidja tsihutadjiwa mahala ni hama nda iho, sha ndapvo yakaya wanu wanikubali. من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك مجيب الدعوات، ويا رافع الدرجات، ويا قاضي الحاجات، ويا كافي المهمات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Utukufu wanyu, bo wadzadze wa baraka, no wana amane mabani hangu, no wana hatru wafanye hazi inu hata wawaswili pvanu. Rishukuriya Mnyezi Mungu, be hazi inu riyandisa. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, kwadjamana, karidjavundziyana na muo, karidjashindana, harumwa emidji inu yo mili. Mnyezi Mungu ngudjo rinika taufiki ndjema. Amina. Haina ndrongo wana wanu wa Mvuni na wa Dzahani, hata ho umati wa Mtrume, wadjo hwikabili, ro walo Manga, ro walo Ngazidja, Mnyezi Mungu ngudjo waswilisha salama. Hazi inu hama nde hali wiwonao, inu hazi ikao ngedjoka extra harumwa entsi yahatru, nane dunia kamili wandru ikao ngwadjoka wona ze ndrongo zinu, haukaya ngafikiri ukani harumwa ze furaha ikao ngazinizo, harumwa emidji kamili, hau emidji mili ikao ndo yafungana masa, wakubaliana ndrongo hama nda zinu, washinda wawafikiana, wadungana hata usiku wa leo inu ridje rikentsi tsena mbose mwono mbapvi ze dua zaho wadzadze hatru, ridje rikamilishe hazi inu. Ina furaha ikao ketsina mpaka, ikao ambose ngono ye manager ikao ndo na mwimiliya pvanu, wanu mengoni mwe madhwamana wahe entreprise, ikao eka kwa watsi, ngamfikiri ukaya ambose idjo mkini hapva pvafe pamba mbapvi, hauka wanu ndo wanazidjana ikao wadjitoleya, osoni mwaye ze dhwamana zahe ze hazi ikao ndo rizifanyao zinu. Fikiri hama bo mwana maye hazi riyandisa ndro, rihisa ndro. Hauka hazi sisi wandru rarengwa wandru wa chantier dje rifanye hazi. Randze siku randisa hazi hata dje hundre na leo, kapvatsi foti ya uka karidja paro lipvwa. Shefu wahatru ye urilipva tous les jours. Lewa, heni lona problème yodjo uredje shefu wahatru. Ya mwangala bweshe pvanu ngamidjao, pvanu ngamidjao. Ye humnike sha mladhimu. Nga hata ye hwendjeza djumwa ila. Eka ndo mshahara ye hwendjeza. He furaha heli yaona we hazi. Kisha hatru alhamdulillah. Si mashababi wa Mvuni. Nane mashababi wa Dzahani. Rihimi ha nkonyo ndzima. Ritimize hazi hatru. Furaha na bashasha na uzina. Zontsi. Mi mashababi ya Dzahani. Zila hondze pvanu siri usungo ndjema zifanyishihao, zinu wona ndziya. Mi sa mwe chantier sha mi shababi. Naam. Zinu ndjema zifanyishihao mdjini hangu, lazima zishangiriye, hata zikaze kifu. Kashi inu hazi muhimu ikao, ngazidjo na faida yaho mdji, no mdji wa Mvuni kangwa pvezi. Mwe hazi inu ndo ukaya, mimi harumwa hazi inu, dhwamana yahangu ndo ukaya, niangalie hazi itsiwehe, itsifanye nayi ya jimla, idjise, ifanye na ndrongo zontsi pia za maesha, yaani kane nvu. Hazi inu riyandisa rangu ndo mdjini Mvuni, ufundi wa mdji. Tata sirwaswili pvanu leo. Ye hazi, ngamdjo subutu nambe ukaya, ngapvo garantie. Tsina djo ndji swifu, she hazi rifanya ndro. Rifanya ndro, ze namna za lazimu pia, rangu ye suraya, hundre ye maesha, hundre ye qualité ya hazi wiyo. Am ukaya ye hazi ifanya ndro. Bon, mimi sha nibeha wanu, amwe hazi inu, tsi ndrongo zindji ndizo basi. Tsika tsitolwa ne midji yo mili, ili ndje ni superviser ye hazi, yende ndro, ike ndjema, idjise, ikane nvu. Yo nde mission yangu basi, ya nibeha pvanu. Djaro ukaya, alhamdulillah, sa timizi ye mission namiwa iyo. Amdjo fanya ze juhudi, mdjumwa pvanu. Akawa ndibakisha ngapvo hazi yahe béton, tsa inu ngidjo isa leo kamwe pvendze. Sha ngapvo hazi yahe swanaya, de décoration, za hazi ndje suraya. Upande uwo, mi nde nadhamini tsena wadjau. Haina mahala pvandzo wafanyiwa décoration, eka ze moyens ngizo. Haina mahala pvandzo wafanyiwa namna ya mndru ona djibiyo, ha mndru ona ya furahi, le namna ntsi pia. Mi nadhaminisha ze ndrongo izo. Apvo, ena wakati ye mali. idjo ubuha, iruhusu ze habari zo zifanyishihe, mimi nde dhwamana hizo ndrongoo izo. Apvo nge tsada mino wana ma pvanu, Yusufa, ngapvo Tsoi, Yusufa, ngapvo Hababi, ngapvo na Omar wako tsi pvanu, na Thumani, sha wao ndo wari, ndo wanizingiza. Wazingiza, washangiriya wao, ili hazi ikane sura ya ijise. Upande uwo, ngamnikani twama yokaya, e hazi yahatru inu, hosoni iho, ndo mwando, sho hosoni iho, ngidjo renga sura yindru djina djisaura na inu. Ngamwonao wana dawala wadzadze watukufu wa humdji jirani wa Mvuni, ngwadjao ho uzadeni harumwa wananyao wadzadze wo mdjini Dzahandatsidje, ili wadje wake pvadzima harumwa ye furaha yinu. Wananyasi wa roho ritsanganyiha. Tsanganya damu na fikira ritsanganyiha. Wanu ndo wanasi wa Mvuni ritsanganyiha. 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 Wanasi wa Mvuni ritsanganyiha. Kimwana kala kudjadjuwa ezadjiri. Nazidjuwa. Ukaye pare timu iwaswili. Owatso handza wazione ngwazionao. Ritsanganyiha, ritsanganyiha. Owananyasi wa Mvuni ritsanganyiha. Ni maboma renga tsaza djani. Narikeni yandzi maboma renga tsaza djani. Edjo rimanisa na lawendeza. Edjo rimanisa na lawendeza. Bahi ngarombo Mngu kaya azidini na sheki wa sihana. Wo mdzadze na mbaba. Wana umana. Wo wa ili, wo wa dini, wo wa dunia. Epvo ngepvo radja pvanu, ramba alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Alhamdulillah. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لمن خلق الخلق وفضل كل رزقا، فهو رب حقا حقا يرحمني ويصلح لي دينا. Ye handani nde shukra no muhimidiya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, yaritsanganya, pvatsina utsanganyifu, zinu kazidjadjodjiri. She mana zinu zatsanganyiha piya, Mwenyezi Mungu hamba, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Yika leo ritsanganyiha, yapvo inshallah handza Mwenyezi Mungu kapvatsi ritsodjoshinda razifanya. Hauka 20 صابرون يغلبوا 200. Yapvo hindri, 20 صابرون iho Mvuni na Tsidje. Yapvo wo ushinda e sirikali kamili. Hasibabu hindri, hasibabu ndo upvamwedja no mwafikiano. Yapvo nge haizo. Ze shukra za handani baada urare bismillah, ngaziredjezao wana hatru, wababa hatru, wadjomba hatru, wanaume hatru, wontsi piya walo harumwa entsi ya Ulaya, na ne ntsi ya La Réunion, na ne ntsi ya Maore, ba hontsi piya ngasi. Wana wandru wao wontsi piya, wao ndo wandru mshindzi wahe aswili ya hutsanganyifu wahatru unu, wafanya wareshiwara, wapanga, uka pvatsina Mmarseille, kazidjadjo fikiriwa pvatsina Mparis, kazidjadjo ankuliwa pvatsina Mnisika, hata hawontsi piya. Wazirenge, wazifikiri, wazipanga, wadja waritrandziani, tsasi rende hata riandisa, ho udzima he kudura ya Mwenyezi Mungu, ritimiziwe he kudura ya Mwenyezi Mungu, riandisa hele dzina la Mwenyezi Mungu, ngaridjo hitimizi hele dzina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hadja ila haritsanganya ne hazi inu. Rwalo manga rwalo Ngazidja. Epvo nge amuni kwasi yapvo mawarida nidjinike waswiya riombe Mwenyezi Mungu kaya. Manyo na ulime wo handzo remana. No eka imba inu ndjiyo hanyani wetso hautoha hulime, hutau harumwa emanyo hudjwa huli. Sadakta wa baba. Ewe nge upvanu yapvo nariombe Mnyezi Mungu. Eswibira ikaye, ba wandzana waundo pvanu shetwani akofanya hazi. Shetwani, wo wana rwalo, manga rwalo Ngazidja shetwani atsirishinde. Haina mndru nadjuo kai mwananya, mwanama hapvwewa. Namwekeze. Nanende namwekeze. Haku, haku, haku. Ba pvanu unu fahari mhuu. Na pvanu dja zinu zinde ziko upvira husuda bo wana. Epvo nge husuda kena itsowona mtrume, mana itsodjo riwone hindri. Ewe itsowone nabii, bala zila pia ula msomo. Ula msomo sha iyo na izo nyasu ya riho ntsiyo, waukawa lazima rudwecheleziza. Husuda, iwono mtrume kwadjwamba sisi. Sahiri iwono mtrume kwadjwamba sisi. Yepvo nge ngariombo Mnyezi Mungu, eka ihusuda idja, ribeze rambe, قل أعوذ برب الفلق. الحمد لله والشكر.